Neli pini dak Duarbagori APHLC, mane nelitum APHLC pen isi Karbi Anglong arat aphan pachini kangtung ining ha. Je Karbi Anglong a CEM Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong arat atum poho pen karcho lapen kachiningri laso asai angdeng anke non abangke ington melo. Nelitum kejongdunji kopi aphan ma pulote lahenlo, alangli Karbi Anglong along a CEM lo. Lasi alangliphan ke Karbi Anglong arat la district kethom along kedo, ba district hini along Karbi atum, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong, la district hini Karbi atum abangke alangliphansi ning kethe ko-an lone, alangliphan chilakha un-e pin anlo. Tebonsetame pini Tuliram Ronghang alangli gin keklem kedam along abangke Karbi Anglong arat non pen aparai ke poho pen karcho lapen alangliphan kachiningri laso angdeng abangke ingtonvek nangpo. Kopi apotlo pute lake ilitum mathadam un-e pin angdeng ansi non nanglero. Alangli ke Karbi akhei aphansi karjap thip nangji abang pulo, sitame alangli ke Karbi akhei aphan arjap thipthe. Alangli ke Karbi akhei aphan kesung along kepajokdun nangji, lapen ke-un-e along kacherapdun nangji. Ako kematha kesung along alangli dak kecherap chetodun nangji abang pulo, tebonsetame non abangke alangli keklem abangke Karbi akhei aphan alangli ke kepavirji aphansi non klemrong. Ilitum langdam me along along alangli development amen en pen Karbi akhei aphan kepasung. Ye alanglitum ha aphi aphu adin akai pen kedo rengdok rengni adim setame alangli abangke non ke hadak kedo Karbi arat atum aphan setame alangli ke mekri kepabudam lok akam si klem, kepangnek nangji pusi non pachiruro. Lasi non nelitum kejongdun kangtung lalo. Alangli ke non pen chot pu kalilo, kedamtang an ningkan ko-an lone sitame alangli ke ha Congress adin ahut pen sitame CEM kekhitang abanglo. Alangliphan ke lakha un-e pinsi Karbi akhei atum alangliphan ning kethedun nangji pulo sitame pini arni an abangke Tuliram Ronghang aphan abangke non pen aparai abangke ilitum Karbi akhei atum abangke ning kethe abangke isi ta avedetlo. Laso apotsi Tuliram Ronghang aphan karcho puke ilitum Karbi akhei atum kilu kelom puke chepaklang. Laso angdeng an nanglerok non abangke. Kopi apotlo pute ilitum theklonglo RTI Mahajon Kro pen maha ta paklanglo. Lasi ladak keche kebe atum aphansi sakuri punon, voreng avarsai punon, contract punon setame pila. Lasi Karbi akhei aphan ke alangli abangke lahai kipi pajir nangji apotsi alangliphan abangke non abangke pasungdun rong. Voreng kipi nangji adim ta Karbi atum aphan non kethan rong. Lapen ke bainong pi nangji adim ta bainong pipedet. Lapen contract atum keklem nangji atum ta Karbi atumsi kelong nangji apot ta keche kebe aso atumsi non nangklem lap. Lasi non alangliphan abangke nelitum pu chot kali, lake Karbi akhei pen amatsi alangliphan ke Karbi akhei hutulo pute alangliphan abangke non abangke hok nangkokpo. Kopi apotlo pute non ilitum theklonglo je Karbi akhei aphan kepasung lok akam si alangli keklem. Tet thanbang atum aphan aningkan kangthim bainong pipepin. Lapen ke non la voreng keklem, forest along keklem atum aphan sitame alangli abangke than thula. Alangli kechepajok atovar keklem thu abangke alangli kecherapdun pusi alangli ke kechepaklang social media along ke. Avoreng kepadokokji aphansi alangli kecherapdun pulo. Sitame alangli abangke show cause notice kipi ke interview aphan pu. Interview along ke lake klangdaklo, lake non 99% ke Arleng atum saide. Lasi laso Arleng atum aphan abangke mo interview along paklo po, interview un-e pupo, laso paklangpo, thanpo. Anke hala abang keche kebe atum abang, abangke bang aphan abangke bang tangka maha do. Abangke ko-an ma sitame pidetpo, hala keche kebe aso atum aphansi mo ke lahai voreng ta pilappo. Athema la non kelongtang atum anta Abhijit Rabha aphan akejoi pen le alanglitum sakuri chepalong kalilo. Alanglitum sitame tangka maha ke chohangvekpo. La non appointment kipi atum aphan anta Abhijit Rabha hangvekpo. Lasi aphong aphong ke ilitum Karbi atum ke pi-un-e. Sitame bang keche kebe atum bang ke bang pi-undetji. Ko-an ma tangka sitame pidetji. Laso apotsi non bang ke laso avoreng sitame Tuliram Ronghang bang ke isi tovar kechipek aphansi laso avoreng kepalongji aphan kacherapdun pu kaningje. Ahokpet bang ke alangli bang ke laso avoreng ke kangthan binonglo. Lasi ili Arleng atum bang ke non la voreng kechoklembom, forest along choklembom tame konatsi kena tangka maha pi-un ala. Athema alanglitum non bang ke lun atangka kachituji aphan sitame alanglitum ke isi kematha kesung angdeng anang dokoklo. Lasi lake Tuliram Ronghang kaningje dam pajoi pusi nelitum jongdundetji. Lake pivekvelo. Lasi non abang ke neli kachiningri nang kedamji bang ke lalo. La tet athan bang atum an lapen ke la forest along avoreng, la show cause notice kepale lap atum an, nanglitum Tuliram Ronghang aphan arni hotdet ra non abang ke kasisong apor nangletanglo. Nanglitum komantu ko-an atarik si bainong pijima pura la tet than bang atum an sitame nangtum Tuliram Ronghang aphan arjudak non. Lapen ke hala non forest along kangthan lap avoreng atum an sitame nanglitum Tuliram Ronghang aphan klardak pen nanglitum sodak pen pachinite non, nanglitum komantu si sakori nangpache-on longjima nelitum aphan pura nanglitum Tuliram Ronghang aphan arjudak. Athema Tuliram Ronghang lapu laben amatsi alangli chepajok binji. Non nanglitum jongsi otthipthe pute, athema election ta nangkelelo, nanglitum avoreng dam bin anvetji, nanglitum abainong chelongle bin anvetji. Lasi non apor ke nanglitum council along nanglitum chikom dampetsi nanglitum kesisong ingtangkring pen kedeng nangji angdeng anang le-etlo. Laso apotsi nelitum APHLC pen nangjongdunji abang ke lalo, nanglitum un-an ke Tuliram Ronghang aphan nanglitum avoreng kechelong thu lapji aphan nanglitum chesong thu, lapen ke la tet than bang atum sitame nanglitum abainong kechelong lapji aphan nanglitum chesong thu, nanglitum nangliphit nangchiruiri. Lasi nelitum nangkipudun ke lalo, athema kopi pulo pute ilitum Karbi an, ilitum Arleng an saide, ilitum keduk kelak arat saide. Laso apotsi non abang apar ke ilitum ke la Tuliram Ronghang aphan abang ke ilitum kachiningri angdeng ta jut-etlo, karcho nangji anta ilitum ke archo laplo. Lasi non abang ke ilitum methang masi ke ludetlang, Arleng atum luvoklang pu kachepaklang an aphan avelo. Tuliram Ronghang aphan karcho tangho, Tuliram Ronghang aphan kachiningri tangho pulote ilitum ke kilu pu kachepaklang aphan avelo. Bang keche kebe aso atum ke nangkangnekdun lokloklo. Tuliram Ronghang aphan pini arni anta poho pen archo bomlang, chiningri bomlang. Sitame hala Tuliram Ronghang la-an akethekthe, an akilu, la-an kechinine Karbi akhei aphan chinghon thekthe aphansi non anta Karbi akhei aphan kepavir, longri longpat aphan kechelang thekthe, ahoi adui chelang thekthe, alang methang apower kechinine, alang la Sixth Schedule aron kechinine, laso aputhak abang keche kebe aso atum ke kangnek choi loklo. Halaso amonit aphansi ili Karbi Anglong atum abang ke chor archo bomlang, chiningri bomlang, chordom bomlang. Lasi hala abang keche kebe aso atum ke ilitum aphan nangkangnekdun choilo. Lasi non pen abang ke neli Karbi Anglong arat aphan kechiningri ke lalo, Tuliram Ronghang aphan karcho angdeng ta jut-etlo, kachiningri angdeng ta jut-etlo, kardom nangji anta ardom laplo Karbi akhei atum. Non abang ke ilitum abang ke Tuliram Ronghang aphan abang ke tan-ong te Karbi arat thurpak si non abang ke Tuliram Ronghang aphansi show cause notice si pithu nangpo. De nangli CM kedoji anghoi avelo, ba nangli kechoji ot ave pusi Karbi Anglong arat thurpak si show cause notice si pithu nangji. Alangli show cause notice kipi sitame alangli abang ke hala avoreng keklemvoi atum aphansi show cause notice kipi. Alangli Abhijit Rabha aphan show cause notice kipi, alangli ahimot avedetlo ma, alangli thekthedetlo ma, alangli haihedetlo ma, laso angdeng abang. Lasi non an sitame ilitum Karbi Anglong along tangka kave kali, tangka ta dopik. Sitame kecho panahok la. Pini keche kebe atum ansi ilitum Karbi Anglong akhei adat keroi ponla. Ilitum Karbi Anglong abang ke dolong ave, tovar ave, me ave, lang ave, thang kechingthur amu theklongle. Lasi BJP government along abang ke ilitum dodun bom te kevirlo. Lasi non pen apar abang ke Ilitum mei meeting along an sitame BJP amei meeting pu abangke Karbi arat atum an ke kachitodundedet, alir acham pidundedet si kenangsotlo pusi nelitum Duarbagori APHLC pen mate Karbi Anglong nelitum APHLC keklem abang atum an ke Tuliram Ronghang aphan ke ilitum Karbi akhei atum an ke, inglong aso atum an ke karcho angdeng an ke kejutlo lapen kachiningri angdeng anta kejutlo pusi neli dak Duarbagori APHLC hoi pen alangli Tuliram Ronghang aphan ke non pen aparai abangke ington nangpo pusi Karbi arat aphan chiningrilo, kardom.